Ḷọk floor ṇe ñan joḷọk iuṃwin. Etan ami ba jemoot ḷe ta ke, jenọki kaikai ke. Ekwe eṃṃan, iọkwe aolep, iọkwe aolep im welcome ñan āne in Jabro. Kapijuon in an Irooj Ḷapḷap Michael Kabua. Michael Ḷōmmañiñi Kabua. Im ṃokta jān adeañ ijjino jekōṇaan kile Anij ṃoktata im kile aolep ro rien kileer, Irooj Ḷapḷap in Jemedwōj epād ippādeañ. Im ear kōṃṃan bwe jen kuktok ilo jerbal kein me rej lo kōn jejjet tata. Ejjeḷọk kajjitōk kaki. Im jekōṇaan wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk iien in ilo jar. Im naaj leḷọk jidik iien ñan e ilo ñan kōnono im ḷak ṃōj jenaaj ṃōñā ippān doon. Im itok ñan aolepen tarlepin program kein ad. Jet. Ñan e wōnṃaanḷọk im tōl kōjeañ ilo jar. Im jenaaj wōnṃaanḷọk im jar ke jej jar. Kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok Jemem ej ilañ. Jeova Anij Ḷapḷap kōn juon iien eṃṃan kwōj maroñ kakobaik kōm ippān doon ilo pepe kab ḷōmṇak eo aṃ eṃṃan im tiljek. Koṃṃool kōn Irooj Ḷapḷap in Jemem, kajjojo likao im eṃṃaan rein raar kijoon ṃaḷo in aetok Irooj itok bwe ren jipañ armej in Kuwajleen celebrate juon raan eo me eḷap ñan kajjojo iaam. Kōjeraaṃṃan kōmwōj, kōjeraaṃṃan aḷap ro aṃ, im aolep lerooj ro im kōmwōj aolep irooj rein aṃ Irooj. Kōjeraaṃṃan rein raar kōpooj ṃōñā kein, ṃōñā kein ilo am naaj bōki ippān doon ñan kōjeraaṃṃan doon, eḷaptata kaṃṃoolol kōn juon jerbal eo etōprak. Jeraaṃṃan aolep ro raar bōk oṇaer ilo juon ak ruo wāween, eḷaptata Irooj ḷaḷḷap in jemām. Kōjeraaṃṃan kōmwōj aolep bar juon alen ij ajewōj aolepen ilo etan Kraist Jisōs kwōn kōjeraaṃṃan im ba koṃṃool wōt. Amen. Ekwe. Ṃokta jān ad naaj wōnṃaanḷọk wōt im lo kijen doon ak ṃōñā ippān doon ñan kajejjet iien in kōj itok ñan ad kōṃṃane ṃōñā eo adwōj ippān doon āinwōt jet ro me raar likūt baaṃle ko aer im itok ñan juon iien eo me elukkuun aorōk im koṃeañ kadikin eṃṃool. Ej baj itok wōt naan ko reṃṃan jān irooj in adwōj ak enaaj alikkar, ej wanlaḷtak wōt program in adeañ ilo jọteen in. Im ilo iien in kiiō ña naaj kōtḷọk ñan e. Eṃṃan, koṃṃool chairman. Im koba wōt ilo naan in kile im kaṃṃoolol ko adwōj jiṃor ñan eo ej letok mour im ājmour. Ṃokta ikōṇaan ba jidik ilo etan leadership an aelōñ in, irooj ro adeañ, lerooj ro, im aḷap ro, mayor eo, im ruwelọk ro, ro ṃōtta, im aolepemwōj ilo jukjuk im pād in. Im kobaḷọk ippān chairman im committee eo ear bōk eddoon raan eo an kaṃṃoolol an aelōñ in. Im ilōñ in men otemjej eḷaptata ñan kaṃṃoolol koṃeañ ro raar itok jān Mājro im wōtḷọk ri tōl ro adwōj ilo kijjien ṃanit, ṃōn council abroad im kar kobaḷọk adwōj ilo raan eo, raan aelōñ in ippān president eo im cabinet ro, cabinet eo ṃōttan, vice speaker eo im aolep senator ro wōj. Juon iien ekadik ḷap im eḷap an eṃṃan. Im eḷaptata program ṇe me ikijjien ejjerakrōk. Āinwōt amieañ jeḷā, kabweañ wōt bōlen ej itok wōt ak ḷaptata ejjerakrōk eo amieañ, ḷaptata koṃeañ ro raar itok jān Mājro. Im kōmeañ ijin, elukkuun lōñtata an program, ej program eo me koṃeañ ar itok. Ñe baj ña eo, im ijeḷā kōmeañ aolep ijin ilo aelōñ in, eḷap ad ṃōṇōṇō kōn aolep iien ko liktak ñan kobatok ilo raan eo an aelōñ in ñan kaṃṃoolol. Im jeban bar ba juon naan, ak naaj kobaḷọk ippān chairman e, Chairman Jibba Ronnie, im aolepen rein raar kōpooj kōjota in adeañ ippān doon. Ejjab iien eo dein bwe juon e ḷōmṇak im an jutak ikōṇaan ba ñan koṃeañ. Kiiō bwe ñe eṃṃan im ij jañin kepaak irooj ro jet adeañ ak ij tōmak enaaj eṃṃan bwe enaaj ilo raan ṇe an ṃanit, ṃanit day an aelōñ kein. Ekwe, ej kab iien eo ṇe. Enaaj ta ṇe ilo ñāāt ṇe? September ke August ke? Epokpok ṃaik e. Ak koṃ naaj roñjake bwe ñe eṃṃan, ñe eṃōj aō jijet ippān irooj ro jet ṃōttadeañ ilo aelōñ in im aḷap ro, im committee in eḷaptata eo ej lolorjake, ekwe. Juon ṇe iien lukkuun iien ejjerakrōk. Jeban, enaaj ejjeḷọk volleyball im iakiu men kaṇe, enaaj lōñ ikkure in Ṃajeḷ, enaaj lōñ anidep, enaaj lōñ bōkaik, enaaj lōñ utaak, ta kaṇe wōj. Ej iep, ej jaki, ej aolep men otemjej ikkure in Ṃajeḷ. Baj ḷōmṇak iaō ak ij tōmak jar kā wōj renaaj kobatok ippa bwe en baj lukkuun jejjet baj ikkure in aelōñ kein. Im eḷaptata, ilōñtata, ij aikuj kōrkōr. Unin baj jāmin 10,000 naaj win ṇe kein kajuon ilo. Ekwe. Bwe en baj eṃṃōṇōṇō im itok limood wōj ñan ad kōpopo ṃaan wōj, ekwe. Naaj bōlen ḷōmṇak ko kein, jej aikuj in bar lale ippān kien eo eoḷap. Bwe raan ṇe eḷap an aorōk ñan bar kōmāāṇāṇ doon ikijjien ṃanit kein ad bwe jen lale ta kein bwinnid im ṃweied. Ak ekar baj ḷōmṇak eo ṇe, inoñ bajjek men in ak ñe elukkuun jejjet. Ak eṃōj an uñ juon pepe ippān ri-tōlḷọk er. Ak eñṇe ij ba, ij baj ba 10, ak wōn ej ba ejāmin ḷamḷam 12 kain kein. Ekwe, āliktata im ejjab diktata, koṃeañ kadik eṃṃool. Im jenaaj bar lo koṃeañ ilo, ij jab ba iiō in laḷ bwe ettoḷọk ak ṃanit te. Eḷaññe eṃōj, kōn ña itōn kate bwe ñe etōprak, ekwe, kōjeañ naaj iioon doon ilo ṃanit te. Men in wōt, koṃeañ kadik eṃṃool im jeraaṃṃan ilo iaḷ ṇe ñe koṃeañ naaj rọọl ñan Mājro. Jeañ naaj bar iioon doon bwe ij iwōj ilo Ṃande. Nitijeḷā ej bar jino ilo Juje. Im jenaaj lo mro kab iaañ ilo Mājro. Enaaj koṃeañ maroñ jino kōnnaanōk Mājro im ba, juon ṇe lukkuun naaj iiō eṃṃan ṃōn ilo naaj ṃanit te. Im baj lale. Āinwōt ḷōmṇak eo aō emaroñ tōprak. Ak ñe ejjab tōprak, ekwe koṃeañ im wūji im kōmeḷọñ eō ilo lọmọḷọk ṇe bwe a lukkuun ij kate bwe en tōprak. Im koṃeañ bar kate koṃeañ bwe en tōprak. Lo koṃeañ. Ioḷ ṃōk, jenaaj ba ta? Jen bar leḷọk bwijin, bwijin kabbokbok. Wōj, jet ko meḷeḷe relukkuun jejjet, im ña ij tōmak ke aolep ri-jerakrōk im naaj pojak. Ekwe, kōn an lukkuun aorōk ennaan ko jaar roñjaki. Ñe baj ña eo, itōn kōṃṃane jilu awa. Ij ba, Ronnie ḷọk Priscilla. Irooj Mike, naaj etan wa kaṇ. Kabbokbok, kabbokbok. Wōj, ekwe, ña ij tōmak ke aolepen pepe kein, āinwōt ad wōj lukkuun roñjake jān irooj ḷọk in ad. Ejjeḷọk kajjitōk, ñe eṃōj an wōtlọk jān ṃaan tier, ekwe lukkuun enaaj jejjet im enaaj tōprak ilo aolepen kōttōpar kein bwe, kōttōpar eo in bwe ṃanit eo en emejaja ilōñ tata. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn kōḷmānḷọkjeṇ in, jibadbad in an irooj in. Jejeḷā ke eḷap an emphasize jerbal kein ṃanit in bwe en lukkuun dim im pen im en jab ebboḷoḷ jān kōj wōj aolep ri-Ṃajeḷ. Kōnke men ko bwinnid kein. Ak eo ejjeḷọk bar karuṃwij, jen bar leḷọk elōñ ainikien kabbokbok ñan e im eḷap ad lukkuun kaṃṃoolol. Enaaj bar itok ennaan ko jān ro jet, ro renaaj itok im bōk kuṇaer, ak kiiō jenaaj itok kiiō ñan ad kōṃṃane ṃōñā eo adeañ ippān doon. Ālikin, jenaaj itok ñan program ko jet. Ekwe, im ña inaaj bar leḷọk ñan ri-kōjañjañ in bwe en bar kaṃṃoolol kōj wōj im kōtḷọk ñan lōḷḷap rein bwe ren, ewāween men ṇe, jej iwōj im, eoḷe, all you can eat. Ej buffet, ri-pālle rej ba buffet, ak kōjeañ ej lukkuun kanne ñan ñe kwōlukkuun bab dibab. Ej, kwōḷak rọọl kōrā eo ba, kwe ita? Ekwe, ri-Kuwajleen. Irooj, kajjitōk ippān Irooj Mike im ḷōṃareṇ. Town in ko kwōn jeḷā etal eddo ṃoot. Ikkōl ñe kwōjaje jerakrōk tokālik. E? Jekdọọn ak kōḷmānḷọkjeṇ kōn 12,000 eo. Ekwe eñṇe, jemoot, jemoot in ṃōñā. Jen bar leḷọk bwijin, bwijin kabbokbok ñan Irooj ḷapḷap Mike im kōj wōj aolep. Im kōn juon jerbal eo me elukkuun jejjet im etōprak. Kaṃṃoolol Anij kōn kōj wōj aolep. Ḷōṃaro an ilju im jekḷaj raṇ. Jen leḷọk kabbokbok ñan e. Eṃṃan, ñe imaroñ kajjitōk ippān aolepen ri jerak ro, bwe ren jino bōk line eo kiiō. Aolepen ri jerak ro, crew eo, aolep ro raar itok. Jouj im itok, epojak leḷḷap rael. Epojak tebōḷ ije. Kabbokbok. Meñe ewōr juon amieañ program ke? Ke ta eo? Ke ta ḷọk ḷe, ej ba tok ñan ña ḷe. Ekwe, enaaj alikkar, jej baj ṃōñā im lukkuun lale joñan. Eñin eo, eñin eo, ur ak sinema. Kabbokbok, kabbokbok. Wōjjej, ekwe jen bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok. Eṃṃool wōt Martin kōn ṃōḷo kein reṃṃan. Ak kiiō wōn ṇe ejjañin mat, ak ejjañin wōr kijen? Wōn ṇe ejaje wulik? Aban kwe ke? TJ, TJ, kwōkōṇaan ke wulik? Ekwe eṃṃan, kōjeañ naaj itok wōt, laḷtak wōt ilo laajrak ṇe adeañ. Ij tōmak ke ñe ededeḷọk an aolep ṃōñā ak ñe ejjañin, ekwe ej peḷḷọk wōt tebōḷ ije. Ṃōñā kein kijerwōj ilo etan irooj ḷapḷap in adwōj. Ekwe, kōjeañ ej itok kiiō ñan adeañ kōṃṃane presentation ko adeañ ñan ro raar bōk tūpio ilo aolepen iaikuj ko. Kaddiakḷọk eo kab ettōr kadu eo. Diddiakḷọk. Im ṃokta jān an naaj bar wōnṃaanḷọk wōt, jekōṇaan bar juon alen leḷọk adwōj lukkuun juon special acknowledgement ak kile eo eutiej ñan irooj in ad eo me ej lukkuun ḷap an die jerbal in iaikuj kōrkōr. Juon ikkure eo me lukkuun ṃōttan ṃanit in ad im elukkuun aorōk ñan kōj. Jeḷā ke ṃanit in ej bar ekkejel-ḷọk wōt ilo wa ko ad. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn ṃanit in through irooj rein ad. Im eḷap ad kautiej irooj in jemedwōj eo me ej lukkuun jutak ilikin jerbal kein. Ñe ej itok ñan ṃanit, ejjeḷọk kajjitōk. Erreo. Āinwōt adeañ reilọk ñan ijeṇe im lale meḷeḷe ko an ilo raan in kōjeraaṃṃan eo kōn naan in wōden kañōl. Im eḷap ad kaṃṃoolol kōn jet ko naan jaar lukkuun roñjake, lukkuun keiō naan. Jeban bar rọọl likḷọk ak kain ṇe kakeememej wōt bar aolep. Im eñin ñe jej kōnono kōn wōden kañōl ekwe, ijo ejiṃwe tata, meḷeḷe eo eṃṃan tata im ilōñ tata ilo āinwōt ri Ṃajeḷ ekwe ippān irooj ro ad. Eṃṃan ke likao raṇ? Diktak raṇ, ṃōkade raṇ. Leḷọk ṃōk bar bwijin kabbokbok ñan kōjeañ ḷọk, ḷōṃaro lukkuun eiruj laḷ in kake er. Elo etak aelōñ kein kab ro ilikin aelōñ kein kōn juon project eo me elukkuun eṃṃan. Mālōtlōt adwōj kar lale. Im jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan er, koba commissioner in emoottok ippāer. Bōtaab jeban leḷọk envelope ko ñan er, ñan e. Alikkar ke? Jeban ḷeeṇ, ami jeṇ. Ekwe kiiō ñe imaroñ kile tok Ṃinna kab chairman eo an ikkure ko, ikkure iaikuj kōrkōr eo, Mister rej ba Ḷatapa. Ḷatapa, kajin Kilbōt. Ak lukkuun kajin pālle rej ba Marcus. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan e. Naaj jekjekin eō, jenaaj kūr aolepen ro raar bōk tūpio. Im jej kaṃṃoolol kōn juon lo eṃṃan jān rein rej lolorjake ikkure kein through mālim eo an irooj ḷapḷap in jemedwōj. Bwe aolep rej winners. Meñe jejeḷā ke elōñ eṇ ear ate bar dikdik ak aolep ruin. Ejiṃwe ke? Ejiṃwe ke Joel? Ro lale aḷ ri kein jeik jeḷā. Ak jen bar kabbokbok e aolep. Im kiiō ña naaj kūri, eñiō koṃeañ naaj itok im pija ijo. Koṃeañ lukkuun waḷọk ñan. Ejjab mejān aelōñ kein wōt ak laḷ in. Laḷ in bwe edoulul. Wōn ṇe tōmak ke edoulul laḷ in? Koṃ tōmak ke? Pojak. Kwōj waḷọk ilo mejān laḷ in ak kiiō. Ekwe. Jenaaj itok ñan ad kūri ṃoktata ettōr eo me ear lukkuun kaitotok limo. Diak kōj eo. Didiakḷọk eo. Im jekjekin dein ad naaj kūri āinwōt an laajrak, nōṃba 1, nōṃba 2, nōṃba 3, ekoba crew rein aer. Im aolepaer renaaj jutak ilo ad naaj ṃinna kab tōpa present e win kein amieañ. Im āliktata kōjeañ naaj itok im pija ippān irooj in adeañ me jen likūt ilo mejān laḷ in bar juon alen. Ejet? Ekwe. Ekwe jen ṃōk ḷọk bar kabbokbok e aolep, kabbokbok e doon, kabbokbok e doon. Ekwe eñṇe. Ṃoktata etan laajrak in kar kumi ko raar bōk kuṇaer ilo iiō in eḷap ad lukkuun jeraaṃṃan ilo etan irooj rein, leadership eo an aelōñ in, aḷap ro im armej in Kuwajleen. 10 team eo raar bōk kuṇaer im eḷap an lukkuun utiej. Nōṃba 1 wa eo ear bōk kuṇaan ej wa eo an Irooj ḷapḷap Michael Ḷōmañiñi Kabua. Etan wa eo ej Nidikdik. Im kapen eo an wa eo ej Joel Jake. Im kōrālōm eo ej Nōṃba. Ḷōṇe rej ba, ḷō Nōṃba. Im wa eo kein karuo ear bar bōk kuṇaan ej Irooj Albert Alberter. Im etan wa eo ej waan ej Ariana. Im kapen eo ej Fersen. Im kōrālōm eo ej Anthony. Wa eo juon bar waan Irooj Albert Alberter jān Mājro. Etan in Toej. Im kapen eo ej David. Im kōrālōm eo ej Justin. Im wa eo juon rej ba Yellow Canoe. Owner eo an ej Kawa Jatiej. Im kar ri-jerakrōk eo ej Kanji Aronto. Im kōrālōm eo an ej Julian Jeptak. Wa eo laḷ in tok ej, owner eo rej ba Mylon Tōran. Im etan wa eo an ej Lijakwe. Im kapen eo ej Joe. Im kōrālōm eo ej Mylon. Laḷtak, wa eo juon owner eo rej ba Rito ke Wutni. Im etan wa eo ej Nana. Im kapen eo ej Clancy Takia im Ray. Wa eo kein kajiljilimjuon, owner eo an ej Mori Kabua. Im etan wa eo ej Morina. Im kapen eo ej Albioj. Im kōrālōm eo ej James. Im āliktata wa eo kein kōralitōk, kōratimjuon kab 10, wa ko an high school eo ad wōj ilo aelōñ in. Kuwajleen Etoll High School. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan er. Jet likao jidik, ak eḷap ad lukkuun jeraaṃṃan ñan er ilo an aer itok limo kōn men kein bwinnid. Im wa eo iṃaan ej ba Ḷōppakoko. Koṃ ar bōk etan, etan wa ke eḷap ma? E? Ia? Ekwe ta in Ḷōppakoko? E? Ta in? Im kapen eo an wa e Jeremiah Ruben. Im kōrālōm eo an ej Saint Mito. Ejiṃwe, ak wa eo juon ej Ḷōbbolol. Im kapen eo an ej Tommy Thomas. Im kōrālōm eo ej Ali Kattel. Im wa eo āliktata ej Kibwen Kwet. Warrar. Alo. Im kapen eo ej Remi Isaiah. Im kōrālōm eo ej Henry Joseph. Ejiṃwe ke pronounce etaṃ ma? Eo, jen leḷọk kabbokbok ñan aolep. Jen leḷọk kabbokbok ñan aolep. Ekwe iñak. Ekwe. Ekwe, ej kab iñak ṇe kiiō. Tan, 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 tan. All right. Nōṃba 1, wa eo ear bōk tip eo ilo ettōr eo eaetok rej ba Didiakyak eo, Didiak course eo. First place, nōṃba 1, prize eo an ej 7,000 taḷa, leḷọk bwijin kabbokbok. Wa eo rej ṇa etan Nana. Etke Nana? Ḷe eṃṃan an. Ep, leḷọk bwijin kabbokbok. Ñe imaroñ kajjitōk ippāer ilo an music letok juon al, renaaj kain ṇe kakiltōn ṃaantak ijin. Eo liṃaro ṃa, eo liṃaro. Iu. Ep, ar. Let's go, let's go, Nana. Yo. Oh, yeah. Come on, Nana. Ñe epād Clancy Takia kab Ray im owner eo, jouj im wōnṃaantak. Ihu! Eñṇe wōj! Eñṇe wōj! Eñṇe wōj! Eñṇe wōj! Eñṇe, bōjrak ippān lōḷḷap raṇe. Ep, ebwijin ṇe kiiō. Ebwe iñak. Ej, iwōj kōmiro pija ippāer. Kōttar. Hold on, Jojo. Bwe en lukkuun record aolepen pija kein adeañ ñan ilju im jekḷaj. Jen ḷak mej kijañ raar ba, ekwe ilo tōre iiō, ḷeiō im ḷeiōn, ak kab lukkuun jab meḷọkḷọk ña ke. E? Koṃjel maroñ ke bar lukkuun kōkōṃanṃan ḷọk jān, bwe en waḷọk aolepen. Maroñ ta ḷe. Ña ij ta ḷe, jej ta. Iññā, Rojo, Rojo, emaroñ ke? Jojo. O, kaṃto eo ioḷọk. Jeḷā ekkotak. Ei! Jenaaj pija. Jenaaj pija. Jojo, Jojo, Jojo. Eo, ḷeo ej make wōt jeḷā kōb roñi. Im jeḷā inektok ñan ioon aeran im dāpiji. O, Menuo, eḷe, eḷe, kwō loe, kwō loe. Ko, ia, kwōpijel. Etal im kotatok Menuo. Ḷañe re, ḷañe re rej etal. Epettan tōtōran. Elikōj. Ekwe iñak. Ejjeḷọk ejejjet in. Okay. Epojak. Ri pija ro, wōn ṇe elōñ an taḷboon? Bar pija. Taḷboon. Ekwe, bar juon alen. Nana, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Nana. Kapen eo an wa ṇe ej Clancy Takia. Im kōrālim eo an ej Ray. Leḷọk bar kabbokbok, kabbokbok. Owner eo ej Rito Takia. Kabbokbok. Laḷtak wōt, wa eo ear bōk tibwi eo kein karuo, ak nōṃba 2, im prize eo ej $3,000. Woohoo, quick loan. Wa eo rej ṇa etan Lisakwe. Leḷọk kabbokbok ñan Lisakwe. Owner eo an Lisakwe ej ḷeo rej ṇa etan Mylon Teran. Im ri jerakrōk eo an ej Joe. Kōrālim eo ej Mylon. Leḷọk bwijin kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Ep, eñṇe. Eṃṃantak jeṇe. Rọọl lik, rọọl ṃaan, ta ṇe. Bar leḷọk kabbokbok, kabbokbok, Lisakwe, Lisakwe, ladies and gentlemen. Kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Lisakwe. Ekwe, āinwōt jejeḷā ke aolep raar lukkuun kate er im lukkuun rubukwi aolepen, ejjab pidodo. Jejeḷā ke ej jerakrōk juon jerbal eo eḷap. Im āinwōt iar baḷọk ṃaan, ejjeḷọk ri luuj, aolep im win. Okay? Im ear ejjeḷọk nōṃba 3. Ak jej kaṃṃoolol aolep ro raar participate. Ak kaṃṃoolol bwe ear bar wōr juon ettōr eo me rej ba Kankan, Kankan course. Ettōr eo ear kadu. Im ebar wōr jet nōṃba ko, nōṃba 1, nōṃba 2, nōṃba 3. Im eḷap ad ṃōṇōṇō in bar juon alen lewōj ñan koṃ otemjej wa eo rej ba Nana, leḷọk bwijin kabbokbok, ear bōk nōṃba 1 ilo ettōr kadu eo. Ñe imaroñ bar kūrtok Clancy Takia im Mister Ray. Owner eo ej Rito Takia. Jouj im wōnṃaanḷọk. Ebwe, kōttar len, ṃōkade ebṇe, eñṇe tọọr. Āne ṃōk. Bar juon alen, nana, leḷọk bwijin, bwijin kabbokbok. Nana Tutuiar. Ekwe laḷtak wōt, nōṃba 2 ilo ettōr kankan eo, ak course eo ekadu ilo iaikuj eo. Second place, nōṃba 2, ear ilọk ñan Mister, wa eo rej ba Morina. Im owner eo an ej Mori Kabua. Im ri-ettōr ro rej Albius kab James. Leḷọk bwijin kabbokbok. Kabbokbok. Ej bōrta. 750. Ekwe iñak. Ewōr kein kaḷaḷḷaḷ. Ekwe liō e, ewōr tōprak. Iu. Bar juon alen, wa eo rej ṇa etan, etan eo rej ba? Morina. Nōṃba 3 ilo kankan course eo, ak third place, $500. Wa, ra, ra. $500. Ekwe ear etal ñan wa eo rej ba Toes. Im ri-ettōr ro an wa in, ṇa etan Toes, ej Mister David kab Mister Justin. Leḷọk bwijin, bwijin kabbokbok. Owner eo an wa in ej Irooj Albert Alberter. Ewi ñak. Iu. Let's go, episode. Jen bar leḷọk bwijin, bwijin kabbokbok ñan wa in Toes, nōṃba 3 ilo ettōr kadu. Ettōñ bwe kōrā ro ren kab ba, ña lukkuun limo. Bar leḷọk bwijin kabbokbok, kabbokbok, kabbokbok. Ejab iar ba ḷọk ṃaan ke. Ke meñe elōñ ro remaroñ kar jab make it ak tōpar, kōttōpar eo. Ak jej kaṃṃoolol Anij kōnke kōn ḷōmṇak in eṃṃan jān irooj ḷapḷap in. Kiiō aolep ro raar participate, elōñ aer. Ejjab an Sheldon. Keememej, ke? Amieañ. Im kiiō jej kaṃṃoolol bwe ewōr ñan aolep ro raar bōk kuṇaer. Ekwe, ewōr juon naan rūtto ro rej ba, dik bwe jej kandikdik kōn iọkwe. Eḷe Joel? Jab meḷọkḷọk, kannimain meran. Menọknọk men kein ak iọkwe eo an Anij ñan kōj armej en jab jako. Ej? Ekwe kiiō, kōn an eṃṃan iien in, inaaj bar jakeḷọk ñan jar in ñan ej kūrtok. Ej ba FE 79, Kuwajleen Kaṃṃoolol-Te, ñan wa eo rej ṇa etan Nidikdik. Owner eo ej Irooj Ḷapḷap Michael Ḷōmañiñi Kabua. Leḷọk bwijin, bwijin kabbokbok. Kabbokbok. Eñṇe ṃōn. Im ri-jerakrōk ro an wa in, kapen eo ej Mister Joel Jake. Im ḷeo rej ba Ḷōnōmba, ḷadik in Okeke. Leḷọk bwijin kabbokbok, kabbokbok. Jouj im tok, jouj im tok. Ihu. Jowl ḷōṃa recognize. Hip, hip. Eñṇe wōt, eñṇe wōt. Wālil jablik jerir. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Nidikdik. Nidikdik eṇ earin Kuwajleen, jab mālij. Ekwe laḷtak wōt. Ñe epād owner eo an wa eo rej ba Lādikdik, jān Nidikdik ñan kiiō Lādikdik. Owner eo ej Junjun, Executive Honorable Councilman Junjun. Ñe epād ijekein, kab owner ro an, ri jerakrōk ro. Ta ḷe ña ij bōk eok? E? E? Ekwe, laḷtak wōt. O, wōr joḷọk. Eñṇe ke? Ejjab. Ekwe laḷtak wōt ñe epād ri jerakrōk ro an wa eo rej ba Yellow Canoe. Owner eo ej Kawa im ri jerakrōk ro an. Kawa Jatiej. Rej pād ke ijin? Ta ḷe rate bar ḷōṃaro? Abṇ kwe ke? Eban, eban. Ta ḷe buñale mejaṃ ijin ṃōttan. Bar jab jọọḷ eok. Ekwe, eṃṃan. Ekwe, iñak, ekwe, laḷtak wōt ñan highlight eo an. Lukkuun first time in history ilo Kuwajleen, kōn ḷadik rein raar bōk kuṇaer ilo iāekwōj kōrkōr in. Im elukkuun jiṃwe im jejjet bwe jen lukkuun kanooj in kwaḷọk juon ad leḷọk nōbar ñan er im kabbokbok er kōn elōñ ainikien kabbokbok. Jaar roñjake naan ko reṃṃan jān irooj ḷapḷap in kōn kōttōpar in, ettōṇak in eṃṃan. Bwe iāekwōj kōrkōr en lukkuun juon men eo me lukkuun ilōñ in kōttōpar kein adeañ. Im kiiō ñe imaroñ kūr ñan, naaj ba AP79 Kuwajleen kaṃṃoolol te ñan wa eo rej ṇa etan Ḷapakoko, Ḷapakoko, Ḷapakoko. Im music, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Ḷapakoko. Ri jerakrōk ro rej Jeremiah Ruben im Sein Mito. Jouj im wōnṃaantak. Kabbokbok, kabbokbok. Ḷapakoko. Ea, kōmro ebōj pād ḷọk. Eñṇe, kālọk, lale bwe en bwiin epakoko ijeṇe. Kōpakoko ij. Ejjej. Kabbokbok, kabbokbok, Ḷapakoko. Wōj, bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Ḷapakoko. Eṃṃan wōt. Jej. Eḷap. Ekwe laḷtak wōt ilo laajrak ṇe, wa eo kein karuo im ear bōk jikin ilo ippān jikuuḷ kein, ak Kuwajleen Etoll High School. Wa eo rej ba, Ḷōbbōḷoḷ. Aḷe, ekwe ikak. Ta ṇe ebbōḷoḷ ba? Leḷọk kabbokbok ñan Ḷōbbōḷoḷ. Captain an wa in ak kapen eo rej ba Tommy Thomas, nejin Ḷōmṇa. Jibwin ke? Ri pālle rej ba Ḷōmona. Im kōrālem eo an ej Ali Kattil. Ḷōbbōḷoḷ. Wōnṃaantak. Let's go, let's go. Leḷọk kabbokbok ñan Ḷōbbōḷoḷ. Wōjjej. Aḷe. Ḷe, o. Jej. Ekwe. Juon eo iar skip im ikōṇaan joḷọk aō bōd, joḷọk aō bōd ippān owner eo, owner eo ej juon, owner eo, juon iaan bar wa ko an Irooj Albert, Albert Ter. Im etan wa e rej ba Ariana. Im ñe imaroñ kūr ñan kapen eo person, im kōrālem eo juon an Anthony. Leḷọk bwijin, bwijin kabbokbok. Kabbokbok, kabbokbok. Eñṇe. Ariana. Bar juon alen leḷọk bwijin, bwijin kabbokbok ñan Ariana. Owner eo ej Irooj Albert, Albert Ter. Ekwe. Āliktata im ejjab diktata. Happy 69 iiō kaṃṃoolol ñan ri-Kuwajleen. Wa eo rej ṇa etan Kibween Kwet. Wa jaj. Jen ṃōk leḷọk bwijin, bwijin ñan Kibween Kwet. Kapen eo ej Remi Isaiah. Im kōrālem eo ej Henry Joseph. Kabbokbok, kabbokbok. Koṃro ebbwe, koṃro ālikin. Ep. Bar leḷọk bwijin kabbokbok, Kibween Kwet. Tala ḷōrak in ear etōṇak e wa ṇe. Ekwe jen leḷọk ṃōk aolep kabbokbok ñan kōj aolep jiṃor. Ekwe kiiō kōjeañ itōn kōṃṃane iien pija eo adeañ ippān doon, ippān irooj ḷapḷap in. Im aolep renaaj kobatok ippān ije. Innām ḷọk ṃōj, kiiō ñe elōñ eṇ ekōṇaan kōnnaan ak ekwōle im ekijer in rọọl bwe ij tōmak ej bwe wōt ad ibwijoḷọk ke. Ak kōta, ewōr, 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 ke ij ba. Ke ij ba. Ekwe ṃokta jān adeañ naaj pija ippān irooj e. Ñe elōñ program jān koṃeañ, koṃeañ ar pojak kake. Epeḷḷọk ṃaik e. Ej? Kōta, ña ij leḷọk ñan lōḷḷap raṇ bwe ren. Eṃṃan, ekwe, ña ij leḷọk ñan commissioner e bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Iọkwe. Iọkwe kōmij. Iọkwe ḷe. Ḷowo. Jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan im kaṃṃoolol irooj ḷapḷap in jeṃadeañ kōn program kein reṃṃan. Ikōṇaan wōt bar juon alen kōjeraaṃṃan aolep ri jerakrōk ro. Im kōjjeḷā eṃōj kōṃṃane juon koṇ ippān, im bar kōjeraaṃṃan ri jikuuḷ ro nejin Kuwajleen kōn juon waan joñak eo me āinwōt an Lukwai ba, ekailbōk aelōñ kein. Reḷak ilo pija ko jej post ioon ḷeṇ rej ba eban. Ij jab tōmak. Kuwajleen Atoll High School. Jeraaṃṃan. Ña ikōṇaan kōjjeḷāik irooj ḷapḷap in jemed ke ejjab Kuwajleen Atoll High School wōt, ak iroñ ke enaaj bar wōr juon program ilo ṃanit weekend. Im eṃōj ameañ kōṃṃane juon koṇ ippān ri-jekjek ro an PSS Kuwajleen ke rej kōṃṃane tok im bar katakin ajri ro ilo Hanover High School, enaaj bōk kuṇaan. Enaaj itok, enaaj wōr ruo wāween bwe ren bar bōk kuṇaer ilo iaikuj kaṇe ilo alen kaṇe rej pidotok. Jeraaṃṃan aolep im koṃṃool. Koṃṃool tata, Mister Commissioner. Jen bar leḷọk bwijin kabbokbok. Jej aolep jañin lōke ṇa ḷọk juon. Ak kiiō ilo aō kōṇaan bar kobaḷọk ippān Commissioner in im irooj ḷapḷap in eḷaptata ñan ad kiiō acknowledge ak kile juon eo me ear lukkuun rupaenbwinin ippān ajri rein, likao rein ñan kōṃṃane jerbal in. Eṃṃan rej ba rikaki ak rijekjek wa. Jemaroñ ṇa etan rikaki bwe ear rikatakin er ilo wāween men kein bwinnid im ñe jemaroñ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Laute Elisha, juon jerbal eo eṃṃan. Ñe emaroñ jutak bwe jen ṃōk lukkuun adbokwe im bar adbokwe etan an ri-ratak ba. Eñṇe. Jān aelōñ eṇ aō Lae. O, jen bar kabbokbok. Bwe jej eṃṃan wōt. Ak kiiō, ebar wōr ke ennaan jān jabdewōt? Jān kōmieañ ak jabdewōt, ṃokta jān aō naaj bar jakeḷọk ñan irooj ḷapḷap in jemed im itok ñan adeañ kōṃṃane pija eo adeañ āliktata ippān im ṃokta jān adeañ naaj jepeḷọk ilo raan eo ilju ak Ṃande. Jet elōñ ke jān jabdewōt iaan kumi ṇe? Ekwe eṃṃan. Ñe āindein, ekwe eṃṃan. Ekwe kōjeañ itōn kōṃṃane juon adeañ pija ippān irooj in ñan ṃōttan jerbal kein adeañ. Ejet, ñe imaroñ kajjitōk naaj ippān aolep, jenaaj bar bōktok. Irooj Mike? Ije ke ta? Ejej, ekwe. Ej bōktok jea. Kōjeañ ej itok im ekkar tok ijo, a ej jijet ṃaan edeañ. Ejej. Jej bar leliktak men e, itok ijo. A, Jojo. Ṃōkade kaṃto. Ere, ekkālel jāne. Jekjek in eō, kōn jej itok im ekkar tok ijoko, im irooj eṇ ej pād iṃaan edeañ. Ejej, eṃṃan ke? Ñe imaroñ kajjitōk, jeañ. Kōjeañ ṃōk juon al, bōlen en eṃṃan ad ebuje tok im. Aolep, kōjwōj ear koba, aolep ri jerakrōk. Jouj im itok. Aolep, aolep, koba lōḷḷap ro. Eñeo, juon pija an ri jerakrōk ṃokta. Aolep ri jerakrōk. Aolep ri jerakrōk itok. Innām ālikin, enaaj aolep, aolep. Aolep ro me rej itok jān Mājro im rekar ejjerakrōk, bōk kuṇaer ilo ejjerakrōk. Kōmeañ itok, koba bar kwe ri jekjek wa. Itok ippāer, aolep, kōmeañ itok. Ri jerakrōk crew eo, jouj im itok. ñan wōt.